Sampai 3 bulan-bulan, sampai 3 tahun, sampai 3 tahun itu ini sarato bueni la josinia wapola kato mola tieni wake bapa wapa wakato lo wakeni bueni mari wakina lai dari siku indah tahu tinggal di siku satu awak kamalai oh menjawe di sini ngecari candola di inyo eman kecehnya mola kini mandangakan mola cari kenambu rumah cila ikutnya sewa rumah orang tu Omanjawe mola kini sieman udah dangakan mola kai baseokan pondok rumah itu aman doamu ingin banguninyo tinggal di sinani mandanga katora mandonyo bagage udah punya rumah magi yang kunci nyo ambil kunci debak niya nyo ambil rumah mola kini nyo barasian mode rumah itu waduh orang sabala rumah tinggal di sini ngetui abah sini wapo kato ente tak dengarkan mola wapa dengarkan mola di siku biasa rancak rasa kiurang lain tiup tinggalang di rumahku pasti orang tua mamuwe rumah takajui cando abang senang hati di dalam mudah-mudahan dapat lo nada nyosar orang tua lapai ete kokini rumah ibaratnya di apa nih mati sapu punya cukup daya nyolai rumah di barasian kokini olah dapet dan nuju rumah ngaku dunia balik nyobae mangane oruyan ngomola de bapak sini ya nyolai nyoba onia koma mangaleluyan manyolai inyo mangaleluyan oh di tepi jalan manyolai di kakek kadai owani osapya surau manyolai kadang-kadang dia menungguan dia bapak pai mencari duyan ke para orang cuy itu wanai nyo anak yo cuy itu mulai nyo kue sayang kana sayang pulo kali nyo oh dia mangaleluyan menyolataan garobak na disinan oh dia mangaleluyan bapak mencari aduh
ya bahagia. Oh kadang balabu, kadang banyak. Oh kadang lapik kempiang 300.000. Talumbu kempiang mula nyukimi debak niya. Bakato anak niya bakiaba. Oh abak dangakan mula padu abak mangontrak lupui koba. Kita buwe rumah. Oh mabai. Oh buwe rumah yoba. Oh debai. Menjawe labak di sinan onak niya dangakan mula abak keniyo latau niya abak menindak punya tanah. Oh nenek pak kalanya jatuh tanah. Oh amak kalagi tanah kita tanyakan ke nenek dulu. Dapet jawek dari nenek. Aduh mama manakaan kata mama. Tagaan rumah di sinan tu nak niai. Bangun rumah dia banyak. Nyobali papan mosibiran masuri sinan nyolai. Nyobali papan buruk-buruk. Cuman buruk nan tabali lah dia apa. Mahkota orang pasak talun. Natari ketangah balai. Mangko rapi papan buruk. Deulah wadan. Oh sansai matuan. Cari tukang nanti apa? Oh tukang bisu, oh pekerjanya tuli yang nyolai. Baradu bisu sama tuli, oh gilo maetong, oh kana gala, nakece baka, ngomong, nakece orang bisu aka jo. Jadi apa niya tapaso gala mananganyo? Oh galak laban niya menangarap paka orang bisu lah kenamai tadape kali sabui tadape kali bacur lah bakatuinyo saya rumah pak ko. Datanglah kakak anyolai. Kecil kakak ko lai rancak pasangan yung dai ko hebat maju tapi tukangnya bisu. Oh seorang paka tuan masuk tulun tabali simin de abamia tapas solalo o di tanah saju banyolai namparalu o dape kabulu o biasa solo nakasawa namparalu dape batadu dia lalo nak niai o awak di tanah na malaki dapet mana enanelo lanak kandung tamu ini abahnya wali jorong masuk itu nyoman ingin meminta rumah beda menjawe pak jorong di sini ku ada pak ambo katokan ho kapa mapa buadokan isu rumah beda ya olah rapi candol menanyo rumah nak tanggung kadang hati. Oniak kaniyo mangan lego yang barakasana. Obadani yo lawai. Rumah selesai lawabuwe tapi tanah candolnya lantai kadiwali candolnya menyimpan wali bapak Jonia tabali simin tigosak masuk itu simin dulu kamar nia samu kamar ini onya simin kamar nia samu kamar reni baitu mula katonyo apa olah siap mula basimin panyolai menjawe bapak kanak kandung nia dangakan yona dangakan nai jale-jale mungkin abak mana pai maranto daun naga rumai nae disiku bak na adu bakaraju abak na ingin marupun
Oh manjawe niya disinan koyo wai katoa bapai labai o marantau mabao kadumay o satu tibo mula kadumay kasobo kakak wali de apa o kakak dan akan mula pinjamkan ambok kepkan lulu yo pinjamkan de kakak kep yang mula kini yo tuloy mo mula kapasisi yang lain mo yo telepon candora pasisi sana yo pinjam kep yang lari sinan tapi kep yang katiko tu 3 juta yo kamamasuan candora Ola dape kepiang samo sakali kanyo masuk lampu mula de abak sinian masuk jagonya mala kotarang rumah sinian ola sanang atila yo kiro ola samo sanang lakasa rumah dunia ala balam mala kiro wala balam mania sanangnya hati oh bacarito mula kini sini aku manyo membantu bapaknya membangun rumah hanya lain do kirim de kepiang de bapaknya dari rumah kondemai sini ya menambah kasih najo simin kota lantai rumah nyonya itu bana mula kini sini pandai loba usaha mencari kep yang penambah balik kasih cuma balik simin wala talantai rumah nyo kini nade simin de apa nyo tabayang rumah indah balampu nyo pinjam kep yang kakak ayahnya mula di sini dapet kep yang mula sangene nyo pinjam lo kep yang oh kapasisi kapunakan apa konyolai sini o dapet deh nyo kep yang 3 juta nyo bawa kep yang 3 juta lampu setengah 1,5 juta kelabiannya pembalik kabel disuruh kawannya memasang lampu cok lampu ala lampu rumahnya kini kesana hati ondenya apa kesana ngokiro ndak ulu naik kabulan kini lana ingonde kapadang ndak ulu bakalan kanan kini komandala kamotaran oh alai anak manamos panamo mayang sari inyolai di rumah bidan oh baparasi mayang lain kecil orang terkini ibu pak kini ko lah 2 kali baparasi mungkin apa tak tahu yo ibu kadileterilkan pak lain ko apa menarik menjawe candu baknia ala kecil abania otasara la gue manakarancak sajo gue sterilkan namanya gue tidak bisa para anak lain oh jadi mula kini nak disabar anak lain nyon si Bu Eli oh tetapi nyutui anak laki-laki nyon wani kini nyutui mula de bapak mulai yo suruh pulang laki-laki
tapi menyawe anak kilat inyo malet pulang asto inyo tapi dia kakaknya alamati baru nonon suruh pulang de abahnya menjawe iyo anak laki-laki yang pulang menjawe anak iyo bawa pulang abah manuto namanya pui awak baik takkan bang budak sabantala iyo to datang nak menjawab pui wak satu tibo oto menyapui anak laki langsung bawa mula daerah kayu tanam nyobai yang kode apa melaki ni dia anak bawa kakak golek oh adik kandung ni oh kalian sayang awak maka mangaka tinggal kambul puiku makai awak sayang kakak kania sayang awak manangila bakti di sinan nanyolai manangila cando adikan duanyo mola di sinan magole-gole di kabuat di kakak magole-gole mola di sinan napo lakat ko apa nyo nakandong jan manangi yona kakak lapai do tuang dan kakak dirato ilanakan katiko niya nyo idoy anyo lai kolayo apa saratu mula mandeyo nyo bayi de bapak nyo niya saratu mamale duyan anyo lai bapak tukang cari duyan niya jo mande mangale kuyan cari ribu kiwate dolai kopai sikola mola candonia onde obu eli menjago mola doyan baitu mola ketua pak pai mencari doyan ke buki bate kadang-kadang di buki matung di mano inyo mangale doyan inyo mangale dirakit sampiang kadewani Niko orang kayu tanam laki musala kana moyo nyo magani di sinan lainyo mangale ruyan apa mencari ruyan kapara orang nyobao candor karanjang ojo napak bayalan mula kini karanjang pakai nyolai joisi yang timbawali keranjang bukan oh kadang-kadang baju awali mula di sini kadang indah baju awali salamu itu dek mengalih tak tajua yang di sini nyola pindah ke padang panjang mengalih yang menyolai oh di padang panjang mengalir yang di sinan oh apa samo Bu Edi mengalir yang Mosimia pun mengalir pulau nyodai oh kadang lainnya api kadang indah api yang kau api kesana artinya kau nak api Mia mengalekan mau dipasang Otio Arya Pak mengalir duyan wapakan iyo mencari duyan Obueling
Oh duduk di langkang melaki kodake karanjang duyan ini duduk mangane duyan kapadang panjang katana hitam oh di sini lah pako mangane duyan sama orang rumahnya kadang niapai pulau niat to pulau mangane duyan tak tanggung sana ngati oh kadang api kadang nyoila kadang lai orang balaku kadang menulape kepjang kadang nyulape 100.000 kadang nyulape 300.000 kadang kalinya mangane duyan nila duyan menekokin bapak mencari duyan nama supara kalua para nyoba onde karanjang duyan onyo kalian duyan di padang panjang di sini lainnya mangane duyan kuabi duyan pulang nyolai cari balik calurian malam-malam siang kaniyo nyujuakan kadang niya mangale ruyan kadang manenyo mangale ruyan pulo nyoli osana ngati nak tabado mangale ruyan kanamoyo orisinan molanyo apa mangale ruyan Wahni ya samu madeni ya samuni oh mungkin singani ko mola karimo wa isu kalubu ang ngaluang oh singani ko mola kacarito mungkin wa isu cerita kawasan buang masana kuado tasabui di nanamu kuado tasabui di nanggala kuado kurang tapi kuado paculan tapi kuado tasabui di naninda kuado tasabui di namukan ambo minta maaf pada dosana banyak-banyak alasana oh bayi di rantau bayi di kampung bayi di padang bayi daerah kayu tanam ambo bacari koiku semoga kami bahagia puluh sarupu madenia kami doakan keluarga di kayu tanah oh baik-baik kasadonyo baik keluarga baik bapak 100 hari jurusan ayo 100 orang kayu tanah oh kasadonyo lah bagian oh baik-baik landaknya kasadonyo